Tantang imbingan niya. Ano na, paglingkod na ba? Susudaan mo day. Wala. Ito balik kinilaw eh. Baboy. Ano kinilaw ba? Ligog dagat oh. Taga bukid ba? Ligog dagat. Ang nangligog dagat ang taga-bukid din. Ligo ko ng dagat taga bukid oh. Lah. Paknyam lang ng lalay ang lalay. Ligog la. Dagat ang taga-bukid. Yawa taga bukid oh. La, taga bukid la. Ang nang taga bukid be. Ay, la. Nang taga bukid. Video natin. Kani, nang taga bukid na. Pag-ibo. Nang taga bukid na babay pa. Yawa ni lalay oy. Lalay. Sibuok ka ng palibot basatan. Ungiti dong. Ungiti gani. Lami kasi kaligo ron kay linaw ka do. Di na ka taga-ko. Si Kinkin rewaan eh. Kawan mo kuyog. Linaw ka do, lami ka liguan kay init. Among dagat diri din kay layo. Di man para sa ilaha nga. Di fresh di ka ora kayo. Mga ligo tanin do kay linaw kayo. Lalay. Babay sa lalay. Asa man si lalay oy? Nawala si lalay lagi.